Merhaba, Ev Stüdyo'dan ben Tayfun. Mikrofon seçmek ne kadar zor bir iş değil mi? Hangi mikrofonu alsak, hangisi bizim sesimize göre daha uygundur? Hangisinin teknik özellikleri bizim ihtiyacımıza daha iyi cevap verir? Alışveriş sitelerinde böyle ben zamanında çok gezdim açıkçası. Mikrofonları karşılaştırmaya çalıştım. Teknik özelliklerine, frekans cevabına, polar paternine bakmaya çalıştım. Bunları bizim için artık bir araya getiren bir tane site var. Audio Test Kitchen. Bunu sizlerle paylaşmak için bu videoyu hazırlamak istedim. İçerisinde şu anda database'inde 300 tane mikrofon var. Bu mikrofonların frekans cevaplarını üst üste getirip hangi noktalarda birbirlerinden farklılaşıyorlar veya hangi yönleriyle birbirlerine benziyorlar, bunları inceleyebiliyoruz. 11 farklı akustik mekanda yapılmış kayıtlarını karşılaştırabiliyoruz. Teknik özelliklerini karşılaştırabiliyoruz. Bu 300 mikrofon içerisinden 6 tanesini mesela kendi gözlem listemize alıp bu 6 tane arasında karşılaştırmalar yapabiliyoruz ve bu sistemi kullanmak ücretsiz. Sadece ücretsiz bir üyelik oluşturuyorsunuz ve bu karşılaştırmaları yapabiliyorsunuz. Hemen lafı uzatmadan bilgisayar başına geçelim ve sizlerle paylaşayım. Bu arada bahsettiğim siteyi, Audio Test Kitchen'ın linkini de videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Böylece yeni çıkan videolardan herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Ev Stüdyo'dan sevdiklerinize ve arkadaşlarınıza da bahsederseniz çok sevinirim. Hadi lafı uzatmadan bilgisayar başına geçelim ve mikrofon karşılaştırmalarımıza başlayalım. Ve site karşımıza geldi. Sound Magazine'le işbirliği içerisinde Produced Like a Pro tarafından da sponsorluk verilmiş bir girişim. Gördüğünüz gibi yukarıda hemen birkaç tane mikrofon geldi. İşte Levitt LCT440 Pure, Manley Reference Silver, Townsend Labs Sphere L22 favorilerimden, Aston Spirit almayı düşündüklerimden, Antelope'un yine sanal mikrofonu, modelleme mikrofonu Edge diyor. Mesela bakın bunların hemen burada frekans cevaplarını karşılaştırmış. Üzerlerine geldiğiniz zaman hangisinin, hangi rengin hangi mikrofon olduğunu, hangi herzde nasıl tepki verdiğini görebiliyorsunuz. Burada kendi listemizi de karşılaştırabiliriz ama ondan önce şu üst tarafta da bir ses dosyası görüyoruz. Mesela bakın bütün grubu kaydetmişler. Burada birkaç tane farklı kayıt var. Mesela dinleyelim. Buradan istediğimiz enstrümanı sololayabiliyoruz. Şu anda Levitt'le duyuyoruz. Manley'e geçelim. Baştan başlayalım. Yani kayıt da çok güzel, mix de çok güzel. Townsend'le yapılmış kayda bakalım. Buradan kaydın detaylarına da ulaşabiliyoruz. Aston'la yapılmışına bakalım. Yani bana hepsi aynı gibi geldi ama. Mesela buradaki arama kısmından bu 300 mikrofonun içerisinden dilediklerimizi arayabiliyoruz. Şuradan yine filtreleme bölümünden de aramamızı yapabiliyoruz. Fiyata göre, özelliklerine göre arama yapabiliyoruz. Yine altında fiyatlarını görüyoruz her modelin. Şurada Cupboard diye bir kısmımız var. Buradan bulduklarımızı Cupboard'a ekliyoruz. Cupboard şurası pardon. 6 tane mikrofonu karşılaştırma için sepete ekliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Veya elinizdeki mikrofonları da ekleyebilirsiniz. Mesela örneğin buradan hemen karşılaştırma yapalım. Diyelim ki ucuz mikrofonlara bakacağız. 0 ile 100 dolar arasındaki mikrofonları bize göster dedik. Bir tek Sterling'in mikrofonunu gösterdi. Tamam, çıtayı biraz daha arttıralım. 100 ila 500 dolarlık mikrofonlara bakıyoruz diyelim. Bir sürü mikrofon geldi. Şimdi bunlardan mesela Aston Origin. Aston Origin'i Cupboard'a atıyorum. Önce giriş yap diyor. Tabii. Girişimizi yapalım hemen. Evet, bakıyorum Cupboard'um boş. Hemen yine seçiyorum filtrelerimi. Aston Origin'i Cupboard'umda istiyorum. Tadım kabımız daha doğrusu bu. Bakalım başka buradan aynı fiyat bandında neler dikkatimizi çeker. Bluebird diyelim. Cupboard'a ekle.
Rode var mı Rode? Rode bulunur mu hocam sizde? Var. NT1A. Hemen ekle. MXL'ler de var. Sontronics'ler var. Mesela Shure KSM32. Bu da dikkatimi çeken mikrofonlardan. Warm Audio var. Warm Audio ekleyelim. Warm Audio'ları da denemek için sabırsızlanıyorum. Çok merak ettiğim mikrofonlar. En son DI-Box'ını denemiştim. Oldukça hoşuma gitmişti. Yani DI-Box'ı böyle yapan adamlar mikrofonda neler yapmaz diye düşünüyorum. O yüzden merakla bekliyorum. Şimdi cupboard'uma geldim. İnceleme için seçtiğim mikrofonlar bunlar. 5 tane mikrofon seçmişim. Bunları şimdi karşılaştıralım. Sen buraya gel. Ey dostum, nereye gittin? Olmadı şimdi bu. Buraya gelmiş, tamam. Oraya mı gelmiş? Yok, gelmemiş. Tamam, şunları silelim. Bunların tamamını teste almak istiyorum aslında ben ama. Neyse, şöyle yapalım. Take a test diyorum. Teste al, teste al, teste al. Bunu tek düğmeyle yapabilsek süper olur. Şimdi geliyoruz karşılaştırmamıza. Bu mikrofonların gördüğünüz gibi buraya spektrum cevapları geldi. Dilersek buradan filtreleme de yapabiliyor olmamız lazım. Mesela şuradan seçtiğimizi ön planda bize gösterebiliyor. Tabii niye böyle gitti bunlar? Anlamadım. Herhalde bu sistemde de birazcık bug'lar var diye tahmin ediyorum. Şundan dolayı da gelmiyor olabilir. Çift tıkladığım için geri gidiyor. Hemen cupboard'uma tekrar ekliyorum. Bu karşılaştırma işi birazcık kafa karıştırıcı gibi sanki. Yine filtremi 100 ila 500 dolar arasında ayarladım. Mesela bu sefer aslında yine aynılarını eklemek istiyorum. Buradan mesela ayarlarımızı da yapabiliyoruz. Buradan piyasa fiyatlarını da görebiliyoruz. Yakınımızdaki fiyatları görebiliyoruz. Şurada bir Rode görmüştüm. Levity'i alalım. Teste al. Rode nerede? Rode. Rode NT2i'yi da teste al. SE Electronics teste al. Warm Audio'yu teste al. Ve çal bakalım. Aston şuraya gelmiş az önce. 5 numarada Aston'umuz var. Bu arada bakın burada 360 derece döndürebiliyoruz da videosunu da görebiliyoruz. İnceleme videosunu. Warm Audio ile kaydedilmiş hali bu. Hemen SE Electronics'e geçiyoruz. Rode, Levitt. Mesela buradan istediğimiz enstrümanı da sololayabiliriz. Gitar Levitt'le bu şekilde tınlamış. Rode'la bu şekilde. Warm Audio ile bu şekilde. Yani benim buradaki karşılaştırmadan anladığım, düzgün bir şekilde mikrofonlandığı takdirde, ses kaynağı da güzel olduğu takdirde tüm mikrofonlarla gayet güzel, işe yarayacak bir sonuç elde edebiliyoruz. Buradan dilediğiniz mikrofonları bu şekilde karşılaştırma listenize ekleyip inceleyebilirsiniz. Yine fiyata göre, markaya göre sıralayabilirsiniz. Burada çok çeşitli filtreler mevcut. İşte alt tarafta markalara göre sıralayabiliyorsunuz. Yan tarafta özelliklerine göre, sol tarafta fiyata göre. Mesela fiyata es geçelim. Ben mesela Newman'la Warm Audio'yu karşılaştırmak istiyorum burada özellik olarak. Kağıt üzerinde en azından bir görelim. Newman var mı? Newman bulunur mu? Varmış. Şu sepeti bir temizleyelim önce. Bunu da tek tuşla yapabilsek güzel olurdu aslında ama neyse. Bu arkadaşı da buradan silsek. Evet. Newman
Neumann U87 ile Warm Audio'nun 87'sini karşılaştıralım istiyorum ama karşılaştıramadık. Sürükleme işe yaramadı. Ay. Tabii bunlar daha beta olduğu için böyle çok ne derler ona, çok düzgün çalışmıyor gibime geliyor bu sistemler. Ama yine de bize fikir vermek için oldukça faydalı diye düşünüyorum. Mesela bunu da cupboard'umuza atalım bunları. Cupboard'umuzdan ekleyelim. Cupboard'umuza bugün gelir misin? Veya 87 testi al. Neumann U87 testi al. Şimdi ben bu iki mikrofonu karşılaştırmak istiyorum. Mesela gitarda nasılmış mı? Bakalım. Warm Audio. Neumann. Yani bir tarafta $600, bir tarafta $3600 iki tane mikrofonu karşılaştırıyoruz. Şuradan frekans cevaplarına da bakabiliriz. Burada KSM32 de kalmış. Anlamadım neden ama problem yok, kalsın. Bakın mesela kırmızı olan Warm Audio VA87, turuncu olan Neumann U87. Şimdi U87'de üst bölge, yani 3 kHz veya 2 kHz'den sonra inanılmaz bir boost var. Warm Audio'da da bunun tam tersi, bu bölge birazcık dip yapmış, yani daha lineer bir cevaba sahip. En azından kağıt üzerinde bu veriyi görebiliyoruz. İşte benim şuradan anladığım, mesela daha az sibilant bir yapıda demek ki Warm Audio'nun mikrofonu diye bir ön yargı oluşabiliyor. Bu ön yargıyı da hemen şuradan, vokal var mı? Var. Mesela erkek vokal üzerinde bir dinleyelim iki mikrofonu. Bu Neumann. Warm Audio. Mesela Warm Audio biraz daha sibilant geldi. Tekrar bakalım. Buradan yine kayboldular. Anlamadım bu işi. Ama bize en azından ipucu verebiliyor, görmüş olduğunuz gibi bu site. Bir incelemenizi tavsiye ederim. Yani hiç değilse mikrofonların ses örneklerini karşılaştırabilirsiniz buradan. Veya işte spektrum cevaplarını, frekans cevaplarını inceleyebilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz. Bir şans verin derim. app.audiotestkitchen.com, yine videonun açıklamasında da bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca Ev Stüdyo hesabını Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.